Ɛ nɛr mal a ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv family kä nyiman wuni Mɛr Yaŋ dɔ̱ pan bä raar ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 13 kä pay ŋuan päl ni ruɔ̱n 2026. Kɛ ɣöö jɛn bɛ yɛ nöŋ läärä tin kɔn go̱o̱r in wä bia liŋ kɛ thoŋ nɛn tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Läärä nhiam ɛnan go̱o̱r ɛ ɣöö bä lar kɔn ɛ ta̱a̱ nan ci tekɛ ko̱r in ci tuɔɔr i̱ dhɔaar kä Akobo County ce̱tkɛ mɛn ci nɛy diaal ɛ nɛn kɛ ta̱a̱ nan ci ben kɛ kɔr raar. Kɔn nɛy tin diaal kɔn i̱ cal kɛ ji̱ dhɔaar kɛ ɣöö ci lo̱c kɔn tɛɛth kɛ min ci Kuothdan ɛ lät kä kɔn ɛn ɣöö ba nyɔk kɛ ma ba yɛ ben cuɔp kä nɛy diaal kɔn ɛ kän tekɛ li̱eŋ kä diɛw kä jɛ. Ɛn ɣöö tin diaal kɔn lat kɛ dɔ̱ŋ ɛ in ca lat ɛ nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ South Sudan tin diɛw kä jɛ ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Ɛn ɣöö min ci tuɔɔr rɛy dhɔaar kä Akobo County ci nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ lo̱k Lɔw Ja̱a̱ŋ kɛnɛ kumɛ SPLA IO cikɛ kac raar ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca Ja̱a̱ŋ tin kɔn te rɛy dhɔaar kɛ ɣöö jɛn ciɛ kumɛ Jinub Sudan Ja̱a̱ŋ tin kɔn te rɛy dhɔaar ti lat kɛ naath ɛ jiäk ɛ kɛn. Tëë ci ben rɛy dhɔaar kɛ kɔn ni̱n tëë kɔn ciɛ kɛ päth da̱ŋ diɔ̱k tëë kɔn ɛ ci wä jɔw kɛn ca kä juɔc raar ɛ kɛn gua̱th nan cɔal kä Akobo. Tämɛ dee ruac thokdan ɛ kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ ji̱ dhɔaar tin cɔal kɛ ji̱ Akobo kɛn te rɛy rɛy kä Akobo County. La̱rä ni nɛy diaal tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn in tekɛ diɛw la̱rä ni yɛn diaal lär ɛ ɣöö ɛ ɣa̱c inan ɛ ci ben in walɛ jɛn cɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛy ti cäŋ kɛ naath ɛ jiäk ɛ kɛn. Jɛn cɛ kä juɔc raar nɛ gat ɛ Nyalɛw ala ɣöö rɛɛt Nyalɛw kɛn ɛ närä ni wur mi cɔal kɛ jiɛ mi̱th Riɛk Ga̱a̱y kɛn diaal ɛn tämɛ la ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Thilɛ kä rɛy wec rɛy wec tämɛ te ni wur mi cɔal kɛ Rial Go̱o̱ŋ tin ala gua̱n nyiee tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Kɛnɛ wun ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ni Marial Gatluak, General Marial Gatluak. Kɛnɛ kua̱r tin kɔn in cɔal kɛ kua̱r lo̱k Lɔw Ja̱a̱ŋ kä kɛnɛ kɔn te rɛy rɛy kä Akobo County. A jɔw mɛ wëë kɛnɛ diaal kɔn te rɛy wec kä Juba South Sudan tin ga̱a̱c kɛ jɛ kɛn. Runi ɣöö ram mi kɛnɛ ni käp kɛ dhɛgɛt jiɔni yɛ ɣöö bia raar kä go̱rɛ wal dhɛgɛt dä kamɛ lɛr ɛ ko̱ ruac inan in guiy yɛn ɛ jɛn i̱ ci känɛ tuɔɔk. Jɛn cɛ tuɔɔk kä jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ mi nan kɛɛliw. Lar ni yɛn diaal lär ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ jɛn nan te thi̱n kä celebration ŋotdɛ kɛ mi te thi̱n kɛ ɣöö victory min ci Kuoth ɛ la̱t. Jɛn ca jɛ diw wä kɛ nɛy tin diaal ɛ kɔn in tämɛ ci nɛy diaal thuk kɛn ga̱a̱c ɣöŋ rɛy dhɔaar kä Juba South Sudan. Kä ci jiäkdɛ bal ni kä Aŋkɔr Riɛk Ga̱a̱c Kok Diaŋ. Mëë ci nɛy tëë kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ca dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo juɔc dɔɔr. Kä laarɛ jɛ gɔaa ɣöö ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaar bi luny rɛy dhɔaariɛn. Ci jiäkdɛ ca bal lä kä jɛ ala ɣöö laarɛ nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te kɛɛl ɛ kɛ mäni Doctor wurä mi cɔal kɛ i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok Diaŋ ɛn ɣöö laarɛ kɛ lär ɣöö rial ɛ wal kun kä. Kɛ ɣöö high blood pressure cɔrɛ bä ka̱p cuɔ̱ŋ kä wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok Diaŋ kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ diaal ɛ kɔn ɛ kuakä support ɛ kɛn ci gaat bo̱r cäär cikɛ lo̱k. Kä ca jɛ laarɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Ro̱l Buny jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ border kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaariɛn. Te luɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä lo̱k Lɔw Ja̱a̱ŋ kɛnɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat dhɔaar. Tin kɔn in la general i̱ dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Lɔw Nuer community. Tin ji̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaatkiɛn ci nɛy nɛy diaal in kɔn in cɔal kɛ ji̱ thiek kä da la tɛ̈th luaac bä. Especially gaat gurä mi cɔal kɛ thɛ gaat jiök ki̱i̱r, gaat ciɛ maara, ala gaat nyimaara. Ci nɛy kɛ la tɛ̈th luaac bä kɛ cuɔ̱ŋ ci cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl kɛ gaat nyimandiɛn. Ciɛ maara kɔ diaal tin la nuɔ̱ɔ̱ri tin luakä naath kɛ pal la kɛn kɔn ɛmɛ lät ɛ Kuoth Nhial. Ci tɛ̈th luaac ɛmɛ cɛ ben ɛn walɛ kä nɛy diaal in kɔn in cɔal kɛ caap Jinub Sudan ti te dhɔr mi cɔal kɛ Northern Jonglei. Kɛ min ci rɔɔdɛ lat nɛy tin kɔn in ca juɔc kɛ gua̱a̱th mi ci wä ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Te diɛw kɛ jɛ kɛn kä la kɛn a lar ci ɣa̱c ɣöö li̱w lar ni yɛ lär ɛ ɣöö yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal liɛŋ ɛ gua̱a̱n te yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö ci ɣa̱c ɣöö cɛ tëk ɣa̱c ɣöö jɛn känɛ kɔn li̱w kä cɛ bi mec li̱w mɛn ɛ lia̱a̱dɛ bi̱i̱ ba jɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Lar ni yɛn diaal lär mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä lär mɛ wëë kä di̱t diaal ɛn kɔn in ca gaat lɔk kä kɔakɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tämɛ dhɛgɛt cɛ rɔɔdɛ bi ka̱p cuɔ̱ŋ. Lar ni yɛn mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ yɛn nɛy diaal kɔn te kä Juba ram mi lo̱w li̱eŋdɛ ca lar ɛ ka̱ŋ jiɛc jiɛc. Riɛl rɔɔdu kä koc jɛn ci nyiman wuni cɛ bä raar. Kä cɛ Kuoth Nhial la tɛ̈th lɔc la Kuoth wec lɔɔk kä koc jɛn cɛ gaat diaal tin kɔn in cäŋ kɛ jiäk. Jɛn cɛ kɛ luɔc rɛy do̱riɛn. Kä Akobo County mi nhɔk Kuothɛ. Ce̱tkɛ mi ŋa̱c kɛ jɛ kɛn gaat diaal in tämɛ ka̱n ni kɔɔriɛn nɛ gat Nyalɛw bi li̱ew. Kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Kɛ Salva Kiir Mayardit ka kɔɔriɛn. Dee yɛn bo̱o̱r a kɔɔriɛn. Mun ni ɣöö ci kɛn a lar a ɣöö lo̱k Lɔw Ja̱a̱ŋ ba kä namä kɛn a mäni gua̱a̱th nan ca gui̱ciɛn wä ba thi̱n kɛnɛ tɔ̱tɔ̱. Ca tin diaal a kɔn ci jiäk kɛnɛ tin ci gɔw kɛ kɔn ca kɛ bi lat ɛn täämɛ bäŋ ni ŋäraar kɛ ɣöö jiök ɛ nɛy diaal in kɔn in diɛw kɛnɛ jɛ kɛn. Kä lar kä jɛ kɛn ɛ ai. A wa jiök ɛ ni yɛ ɣöö yɛn ka bɛ rɔɔdun buɔ̱m gua̱nan ti yɛn tin ma ley. Palä kɛ nɛy diaal kɔn te kä Jubɛ tin kɔn ca lɔw kɔakɛn. Mun ni ɣöö ci Kuoth wec lɔɔk kä cɛ liɛɛc kä jɛn cɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat muɔ̱ɔ̱n lual. Cɛ kä moc kɛ buɔ̱m ɔ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ca nɛmɛ ca lat ɛ kɛn. A liak ɛmɛ wëë kä gaat nuääri diaal kä a liak ɛmɛ wëë kä Kuoth in ca gaat nuääri. Kɛ kui̱ cuŋädiɛn kä Kuoth malä te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ cuŋä tin kɔn la ji̱ dhi̱i̱lä tin ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat manikiɛn. Te kän give up ni cäŋ a ci wur jäŋä. Cɛ jiɛɛn ala ɣöö cɛ rɛy lɔɔk kä cɛ jɛ rɛt cɛ di̱t kɛ diaal cɛ kä ŋuɔ̱t. Kä cɛ nɛy tin diaal tin kɔn ca gaat ca kä dap bä kɛn cɛ kä thuk kɛ mi nääkɛ. Kä jɛn wɛɛ manikiɛn ti ci thuɔ̱k kɛ dap wɛɛ kɛ luɔc dap bä. A liak tekɛ Kuoth ɛnan ca nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ nuääri. Kä a liak tekɛ gaat muɔ̱ɔ̱n lual ti ca manikiɛn woc kuanyä kɛnɛ nyiee manikiɛn diaal. Ci lɔc na tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä liak in di̱t ni jɛn wɛɛ kä Kuoth ɛ la Kuoth Nhial. Plan nɛy tin kɔn in cal kɛ ji̱ cuŋä tin tɛ̈r kɛ cuɔ̱ŋ gan Jinub Sudan a i̱ ɣöö biba. Gua̱a̱th ti tin a la rɛɛ biba ba raar kɛ lät tɛth kä luaac ɣöö ŋuɔ̱t celebration tɛth tin amäni mi ce̱t kɛn tämɛ gaat kɔn diaal ni kä dɔ̱ŋ diaal tin ci kän tin ca yian rɛy thiec yiɛn cikɛ bä raar kä kɛn aniɛn raw wä la̱th kɛ nɛmɛ wärun. Mun ni ɣöö jɛn jiök kɛ kɛ ɣöö kumɛ Salva Kiir Mayardit jɛn ɛ kumɛ bäy ni la bɛ raar kɛ riath tin kɔn ɛ bä wä naath kɛ kɛ. Mun ni ɣöö ci gaat tin kɔn ɛ te rɛy dhɔaar kɛn pa̱nykiɛn ca jɛ liŋ kɛn mäni mi ce̱t kɛn tämɛ ka pua̱t kɛ buɔl ni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo County. La̱rä nɛmɛ la̱rä jɛ yɛ yɛn ɛ tin nan diaal ɛ ɣöö kɔn diaal manɛ waŋdan luɔc kä gaat kɔn tin kɔn ɛ ca kɔn ka̱m raar rɛy kuanyä kɛn. Kɛ jɛn cäŋ mi ciek kɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ɣöö canɛ loc lät mi ciek kɛ lät päthni da̱ŋ rɛw tɛ kɔn ɛ ci wä jɔw. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ cuŋ kɛɛl kɛ do̱r nuɔ̱ɔ̱ri tin ca kuany ɛnan ɛ te kamdan kɛ nɛy tin kɔn ɛ cäŋ kɛ kɔn ɛ jiäk ɛ kɛn ca yɛ ka̱m raar. Ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ kä banɛ loc lät ni kɔn diaal ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö kɔn ɛ täämɛ. Thilɛ kɔn duel walɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo County. Ɛ ni ɛn ta̱a̱ nan ɛ ŋäc kɔn ɛn mi luɔ̱ni ɣöö kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱tni diaal tin kɔn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Jɛn pa̱nykiɛn ka ni ɛn gua̱a̱th ɛnan ca kɛ la̱thi̱n kä kɛn cuc kɛ. Jɔw mɛ ca bä raar kä wëë kä Nuer community kɛɛliw ɛn ɣöö gua̱a̱th mi nan ɛ ti thi̱n. Ku nɛy diaal kɔn ɛ la luäk kɛ gaat ɛ kɛn kɛ pɛth. Ji̱n puɔ̱nydu kuɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö mi ti kɛ $5 ci deri cam ɛn walɛ. Canɛ loc lätni tɛni dollars kɔn nɛy tin kɔn ɛn thul kɔn gaat yio̱w tɛni. Ba Kuoth malä a te kɛɛl kɛ kɔn. Luɔc yɛ kɔn diaal mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö wanɛ rɛy lätni kɔn. Tɛ luɔc kä ruaadɛ mɛn bek kɛ ŋa̱t raar ɛn ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Lo̱r Nyakiɛr Piny Liek. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Brown kɛ jɛn ciɛ Piny Liek wɛ Piny Liek. Wur mi cɔal kɛ Lo̱r Nyakiɛr Piny Liek jɛn cɛ ji̱ tɛm tiëël kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kä celebration. A wa ci ɣa̱c ɣöö cɛ li̱w. Min ca wur mi cɔal kɛ ɣa̱c ɣöö ca lɛni liŋ ɛn ɣöö jɛn cɛ ɣɔr. Kä ci wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak kɛ Lo̱ŋ kɛɛl kɛ Rɛɛt Nyalɛw. Ɛn cɛ lar ɣöö jɛn cär duundɛ kɛ duman. A ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mun ni ɣöö jɛn gat Nyakiɛr Piny Liek cɛ bä raar kä cɛ lɔw jiö jɛn ɛ bikɛ regret. Kä min ca lat ɛ kɛn. Gat Nyakiɛr Piny Liek yɛn ɛ Salva Kiir Mayardit kɔn ji̱ Jinub Sudan diaal kɔn ɛ näk yɛn kɛ. Ci nɛy bi regret kɛ lia̱a̱n li̱w kɔkɔ. La̱rä ji̱n ɛmɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bakɔ ji̱ jiök kɔn gaat kɔn cɔal kɛ gaat lɔkä. Ci Division 20 cɛ bä raar. Ka̱n mëë riet kɛ nyin ko̱ ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ji̱n ɛ ji̱n wur kɛl. Rɛy wuni diaal tin kɔn kɔakɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. Mi ci rɔɔdɛ ŋuɔ̱ɔ̱n ŋa̱a̱ny ɛlɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ci puɔ̱nydɛ wee rɛp kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Bä ji̱ jiök gɔaa ɣöö gat Nyakiɛr Piny Liek ɛn ni ma bia nööŋ kɛ kɔkɔ rɛɛdɛ kɛ jɛ. Ruac ɛmɛ la̱rä jɛ yɛn nɛy tin kɔn ɛn cia rɔ ŋuɔ̱ɔ̱n ŋa̱a̱ny. Ɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ mi cia tha̱a̱ŋ cɛ ri̱t. Ca yɛ nyɔk kɛ mi luɔc kɛ jɛ jɔw. Bia te ji̱n ɛ yɛn gaat Bor cär diaal kɔn la yɛn a liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö ci Rɛɛt Nyakiɛr Piny Liɛw mi la gam läk dhɔaar Salva Kiir Mayardit la mi̱th duɔɔthni. Ja̱a̱ni jɛn cɛ lar ɛ ɣöö jɛn i̱ bia regret gua̱nan te yɛn thi̱n. Mi luni ɣöö mi nhɔk yɛn ɛ, yɛn nɛy tin kɔn ɛ te piny dee yɛn ɛmɛ derɛ jɛ gɔ̱a̱r rɛy bɔwnikun. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ cikɛ bi ruëëc. A tɛth lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä jiath lɔc kä di̱t lɔɔkä diaal tin ca gaat din ɛ gɛk kä ca kɔakɛ Bor cär cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Lar ɛ gaat maari diaal nyiman wuni. Lar ɛn gaat maari diaal lar ɛ kɛ tɛth lɔc kä yiëë diaal ɛ kɔn i̱ ci tɛth niɛn. A Kuoth wec lɔɔkä, a Kuoth ji̱ nɔ̱a̱c gɛɛkä kä käpɛ kɛ tɛth cuecdɛ. Li̱wkɛ kɛ ɣöö kɛn ka̱m kɛ nɛy raar rɛy kuanyä. Kä nɛy luɔm ja̱a̱ni kä nɛy tua̱t kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Mi luni ɣöö ca kɔŋ ŋa̱c ɣöö ci maari kɔ dap kɛ wuni. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ci lɔcdɛ tɛth kɔn nɛy tin diaal ɛ la but go̱l go̱lä kɛ tin lat kɛ kɛn. Mi luni ɣöö nɛmɛ ɛ mi wëë kä gaat Bor cär diaal tin kɔn in ca sacrifice lat ɛ kɛn. Tin ca tëkdiɛn ca jɛ lose ɛ kɛn today. Bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaatkun kä bi nɛy yɛ guic ɛmani ni cäŋ kɛɛl. Kɔn nɛy tin nan tin diaal ɛ kɔn te thi̱n a tɛth lɔc mi diɛt ɛlɔ̱ŋ. Yiëë diaal ɛ kɔn ɛ ci tɛth niɛn. Lär nɛy Kuoth Nhial lär nɛy ɛ ɣöö jɛn bɛ kä käp kä bɛ gaatkiɛn. Bɛ nɛy lɔ moc kɛ buɔ̱m kɔn kuay ti kɔn ɛ ci dɔ̱th jɔk kɔ ca kä bɛ pa̱r ruëëc. Nɛmɛ jɛn ɛ bek kɛ ŋa̱ raar ɛ lär tɛth kä lɔaac kä kɔn diaal kä jiök ɛ nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te kä Jubɛ ɣöö Jubɛ walɛ. Nɛy ti ŋuan nɛ kɛn tin kɔn ɛ te kä thiec ji̱n ti la lap kɛ ni riɛm nuɔɔri kɛn. Ri̱wdiɛn diaal ɛ wen ɛ kä MC Kor kɛn diaal cɛ kɛ moc kä Ithal. Mɛ luni ɣöö tämɛ ca lar ɛ ɣöö ci kɔlɔra mi kän tuɔɔk rɛy wec kä Juba South Sudan. Cɛ pɛn kä gaat lɔɔkä tin kɔn ɛ cam kɛ riɛm lɔɔkä kɛn tiɛm kɛ min bi tuɔɔk. Kän tämɛ diɛw kɛ jɛ bɛ ɣöö thia̱a̱n ni nɛmɛ bi wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit bɛ degree ni ka̱m raar. La guɛc kɛ jɛ bɛ ɣöö nɛy tin diaal ɛ kɔn ɛ ci wä tin te ri̱wdiɛn tekɛ kä yieen an tämɛ. Te dee gan Bor cär diw kɛn ɛ bɛ ɣöö kɛn diɛ kumɛdiɛn diɛ ka̱m piny. Ti diaal ɛ ti tɛth lɔc ɛmɛ bɛ lɔth ɛmäni ni ro̱l jiök Kiir. Mi nhɔk Kuothɛ tin diaal ni kɔn in ci tuɔɔk in täämɛ rɛy lɔɔkä bikɛ tuɔɔk bä. Mi luni ɣöö jɛn bi gaŋ dɔr Kiir bä bɛ bi jiääk bɛ lät kä nɛy ti kɔn a wee ni rɛy kueer ŋuɔ̱tni kä Pangak. Ci Kuoth malä cɛ luny jɔw kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ waŋdɛ nyɔk kɛ luc gaatkɛ. An luɔ̱cnɛ Kuoth Nhial tɛth lɔaac kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ duur. A jɛn a bek kɛ ŋa̱ raar nɔmɔ lar ni Kuoth Nhial tɛth lɔaac kɛ celebration in luny kɛ ŋa̱ jɔw kä Baba Jiɔni Lɔ Weu. Lɔ Weu diaal tin kɔn kɔak kɛ nɛy ɛ kɛn. Baba Jiɔni yiëë wä ci wun a wei tin kɔn in ŋot kɛɛl ti la gaat di nɛy gɛ kä da̱ŋ diɔ̱k. Kɛɛl kɛ nyiee manikiɛn da̱ŋ rɛw kɛn ca manikiɛn ka̱m raar kuanyä. Mɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ guɛy jɛn tämɛ ci nɛy diaal ɛn kɔn ɛn go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö kɛn bikɛ mi̱th kɛ riɛm gan lɔkä. Kɛ ciöt dhɔaar mi cɔal kä Akobo jɛn puɔ̱nydɛ guɛy jɛn tämɛ ci yio̱w tɔ̱tɔ̱ cikɛ bɛ bä raar. An a liak tekɛ Kuoth in ca lɔ. Nɛmɛ jɛn in bek kɛ ŋa̱ raar kɛ jɛn wä kɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn na guiy kä nɛy diaal kɔn la bäk raar cɛ information ɛmɛ kam kɔn ɣöö luɔ̱c ni lät. Mani dapɛ diaal tin kɔn ca gaat Nuɔrɛ ca kɛ dapɛ kɛn ni dhɔr Lat Jɔr State ni kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ counties da̱ŋ bärɔw tin bäk na raar tin cieŋ cak kä Bentiu Unity State bia raar. Gua̱thni diaal kɔn ti yɛn tin ca gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaatkun rɛy muɔ̱ɔ̱n lɔ kä jɛn ca kɛ nyɔk kɛ mi muɔckɛ kɛ kɛ buɔ̱ɔ̱t kä bia yi lacdiɛn yi̱ŋ lat ce̱tkɛ min cia te thi̱n kɛ gua̱a̱th mi ci bär. Cä yɛ nyɔk kɛ mi cɔal ɛ yɛn tämɛ gua̱nan te yɛn thi̱n ɛ ɣöö kam nɛ tɛɛni kɔn raar. Tɛɛkɛ gaat ti bɛc buɔ̱ɔ̱t kɛn ɛlɔ̱ŋ ti go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn dee gua̱th tin kɔn in cɔal kɛ gua̱th wal dee kɛ ŋa̱l cop ɛ kɛn. Kä nɛmɛ jɛn ca lar yɛ ɛn ɣöö jɛn banɛ loc läni kä gaat bo̱r cär diaal tin kɔn in cɔal kɛ mani dapä. Bä yɛ la lär bä ɣöö kamɛ thiɛŋ ni ku raar ciɛ mi ba lɛ liep ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ banɛ jɛ liep nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn in nan yɛ lɔw diaal gua̱th diaal kɔn in liŋ yɛn a thi̱n kä nɛn yɛn a thi̱n. Cɛ yɛ kam lär ɛmɛn tämɛn ɣöö jɛn go̱r kɔn luäk kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ gan kɔn tin kɔn in ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛn walɛ rɛy dhɔran kä Akobo County. Ni panɛ jɛ amäni pan nɛy tëë kɔn tëë ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t panɛ jɛ kɛ nɛy da̱ŋ 30 kä nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë ca buɔ̱ɔ̱t ca kɛ jiäk kɛn. Kä yɛn nɛy diaal kɔn ti li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ti bɛc buɔ̱ɔ̱t kɛn ɛlɔ̱ŋ kä mäni nɛy ti walɛ ti ŋuɔ̱t nambariɛn kän ni jɔɔy. Duŋdɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn duel wal mi dɔ̱diɛn kɛ kɛn kɔn la ji̱ duel wal tɔ. Ti ti kɛn kɔn ɛ bä nambär rɔɔdɛ ku ga̱r raar kä cɛ Kuoth Nhial la tɛth lɔaac ci tiecdä Kuoth Nhial liak. Yɛ Kuoth dee min ŋa̱a̱thɛ ala Kuoth Nhial. Kuoth puɔ̱rä min ca gaat in a igɛ kä ca la tɛth lɔaac an ba lian i̱ ciaŋ. Wuleni ɣöö ba raar kɛ tɛth lɔaac kä ci tɛth lɔaac dee bi ŋuɔɔk. Ce̱tkɛ min cɛ lar a gɔ̱a̱n ɣöö ji̱n mi ci raan ci jɛ joc ci bi raw ni ji̱n kä ci bi ki̱i̱t a wa loc ni palä ŋa̱a̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö tin diaal kɔn latdä kɛ kɛ Kuoth in cak nhial. Wuleni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nɛy diaal tin kɔn tin te rɛy cu yɛ gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ca käm diɛɛr raan ɛmɛ ci kuany ɛnan in guɛy kɛ kɛn. Nɛy diaal kɔn ɣöö diɛ kɔn la̱th thi̱n ɛ kɛn ci ram mi nan ɛ ca kɔn cɛ nyɔk kɛ mä kämɛ jɛ kɔn ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ben ŋä raar kɛ cäŋ kä 30 cäŋ ɛ gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Min ci gaat in a igɛ kä mer nyin nuɔ̱ɔ̱ri diaal nyɔk kɛ mä puɔ̱i kɛ kɛ kɛn rɛy dhɔr mi cɔal kä Akobo County. Min ci gaat diaal la gaat lɔk ri lɔk ɛ yak ɛ kɛn ci kɛ rɔɔdiɛn bar thi̱n kä Nyirol Wuror Akobo. Amäni Akobo, Akobo mi kulɛ Akobo West. Ca kä nyɔk mi luɔc kɛ ciëëni kiɛr rɛn nya lɛw. Yɛn nɛy diaal kɔn ci thiec ala wä jɛn ca liɛŋ kä gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat kɔn but not confirm. Kanɛ ni confirm a gɔaa wä jɛn ni thuɔ̱k. Lakin ca liɛŋ kä Uncle Garga Luani Marial. Ɛn ɣöö lar jɛ gar nya lɛw cɛ duun kɛ duman ala wä cɛ duun guan bäl jɛn cɛ wä ni kɛ duman. Tɛ̈th lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ a Kuoth malä puɔth Garga Luani Marial. A tɛ̈th lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ a Kuoth malä puɔth Garga Luani Marial. La ti kɔn lat kɛ ɣöö jɛn i̱ ca käp cä yɛ bi jiö jɛn i̱ ca käp i̱ ciɛ ka̱n i̱ käp. Duŋdɛ ɣöö kɛ te diaal a tɔ̱ banɛ kɛ liŋ kɛɛl irun. Luny ni ŋä raar kɛ ɣöö jiɛ ɣöö nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Jubɛ. Ɛn ɣöö mi nanɛ kɛ wal kɔn i̱ cɔal kɛ wal dhɛgɛt i̱ ci nyaam mi cɔal kɛ kuäär Division 20. Mi la moc yɛ kɛ outbreak cɛ bä raar kä jiɔn i̱ yɛ ɣöö min ci tuɔɔk kä Köpɛ ciɛ la. Kä ciɛ ɛ ɣa̱a̱c ɛ ca pay käm raar ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Mun ni ɣöö jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ mi nan kɛɛliw bi̱i̱ ba cɛ dhɔr mi cɔal kɛ Köpɛ cɛ control. Mun ni ɣöö nɛy diaal tëë kɔn tëë yath kɛ piɔ̱m kä piny. An kɔr yɛ ga̱a̱c kök ɛ ciɛ lar cieŋ ɛ da. Ɛn ɣöö ci bi̱i̱ ba cɛ rɔ bɛ nyɔk kɛ ben ci thɔr duŋ tiit kɛ wur mi cɔal kɛ John Luk Bayɛk. Kɛ James Wä-tɔ̱ŋ Liɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak kɛn cikɛ lo̱k kä cikɛ kɛy kɛ lony tin di̱t. Mun ni ɣöö ca gaatkiɛn ca luɔc cäŋ ɛ kɛn. A Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋ a kä nɛy diaal ɛn kɔn ɛn nhɔk kɛ tiek gan nuɔ̱ri. Tuɔt a tetkun kä jiɛmni an bia gaat kɔn bia kɛ la̱a̱ku. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti lo̱ny rimkiɛn ti ti̱i̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä no̱o̱ŋ yɛ walɛ kɛ thiaŋ ɣɔaa kä kɔn nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn ɛ cɛ thiaŋ kä kɔn. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ thiaŋ kä kɔn kɔn nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ wɛ kä thaak ni thiaŋ kä guɛy jɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Africa ɛn tämɛ. Ɛ wäär thiaŋ mi ciɛ thaak 5 kä dɔ̱ŋ ɛ thaak 6. La̱rä nɛy diaal kɔn ɛ ca ŋä guiy la̱rä yɛn diaal tɛ̈th lɔaac kä jiök ɛ yiëë ɣöö nɛɛrɛ yɛ. Kɛɛl i̱ gua̱n diaal kɔn ɛ guiy yɛn ɛ thi̱n. Ɛ yɛn diaal puɔth ɛ kä yɛn diaal gaŋ ban lɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti go̱o̱r te wee kɛ ben tɔ̱.